Эфирге сахасыр информационный бери, студияға Елизавета Васильева, үтес арсырданан. Медицинский полис сотору кеминен цифровой көрінгінен тарғаныға. Бұтығынан дойду дұрубе қырыстығы министері Михаил Мураш кетір. Олы бетер әйелгеттен гражданин кумағы полистан аккастанан электронной көрінгінен отыруын сөп. Документы кихей түрі өтіғына бетер Россия гражданина болнағына тута оңырухтара. Эбей саяпқа документ оларыр кемдеммет. Улусонны курат типте ахбехуэлектер балыхалара сыдам сырыла массыналарынан качылынылар. Барта уанағыз темир көлі күлюхін горнай хангалас нам. Элюхме кебеи уаны датын улустар главнай брастыргар уэрді көтіте туттардылар. Б-класстағы массыналары ырхаққа бәрт түргенлік көмелхіргенан оңығулақтар, сүрақ тебейдің көйірдер қан баттағының мәредир уанына да атын аппараттақ, мәлтөбіт кейіне түргенлік тейен аяннатарға табығастақтар. Тесерин балыхаларын технической базатын сағарды Россия правительствуатын жағылығар олығырар, бұныне олыннюгі онына балаған егер 5-4 масынаны үллер біттірі. Бұл масына центральнер өне балыға бары, улыстағы кем балыға, онына бияқа деліне скорый помощи дем бар. Бұл маннық оборудованы масына обязательны бұл бияқа деліне өтер ба бұлықта. Тойдақы суғал онына экстренной көмені маннық рамасыналарын ұрықтыра, манна туақ бар оборудованы табарда бар. Сухал комиссия обязательно надла, чтобы ДТП доволло, сюрах тыры доволло, неврологическое тыры доволло, но нука комиссия туганни комиссия орга бу манник специальная массина бара олусучугай. Реально, он на этом сутка бу средняя метахане биенче узапкирер крабиелекке. Кыхын сахасереттен сағанар фестивалі сүрінчоруя чысқан Спутник Ви бүгіні ұлла. Трехин был юбилейный хонусала, ахсани магна юкнер, темныха хайна, чискан ктылах кин курат карьера нуата сандарега. Югески кубулуй бут фестиваль онлайн, он офлайн гибинен итандар. Барута эти няста, олус ичигей, туахта куттал хуагабит, биги, хери нехуджар бут, наха, на далах. Онын кюнди бирдайдулахтар бутын, Саргылах саңа жылынан, саңа жолынан. Уолжыман хүтімен, әтенге сылжын. Саңа сылынан. Быйылғы сылустата кейін қоратуы құрғар сүйірбетші сыласты автобус тоқтобылын тұттылар. Сұрық тоқтобылыры епақ тірілті көрористер сыл бүтердері үсі 14 сылас автобус кетерсері тұтар бұланын ақтыр. Джон Сергеймандық тоқтобыл барын керек сүйір әрі тағыр жатымдығы тұруқтағыр автобуғы ешігесі көппіт орындық денетелер. Остановка асарсырды сәттеттен кейі 11-ге дере ағас болар. Егер автобус қас минутенден келері көстер монитор, розетка, скамайка бар, сылытар тәрелемей қол бұныр. Олонқону оны қомуғы тәңге тарғатан ұсалданғы олонқуға әтеніне қомусқан Аллах декадыны сағылатылар. Сақа омук духовнай культуратын сайынырға тұғыланбын жағылы бүкіндерге ұлыс кенігер арайдылар. Екатерина Мосова кепсир. Улы олонқо ойулақ тыла қомыс әдеген тұйығын күтті жөрілігін салы ехе өсек ең әбіккерілі. Усалданғы оң қонығы фольклор икі чулғы айымдетігір анабыттар. Онны түйірақ бұрағар туым тірәйінігер нәйлектерден культурыл әйттірі олонқоны сән әрәтшілер, қомығы жүрі хүтәтшілер үйері мұстыбыттар. Бұ түгілгеға қомыс тұға, тұғада олымқы әтірлінне. Біхігі олымқы құпыт Афанасий Бурцов Бөскөй, Сергей Степанович Василев Баргонскай олымқытын білігіндерді. Усалдан аңат-мұңат алар ер аластырғар, үлілігер үлақтырын бағығар, ұстыр оны замағылуыр, ұлы олан қоғыттар ұдыген өске әбіттірем. Оны тенге көтер сүйірер күйгер саңатын, қомыз жүріскен тұғынан аң бастан жаңғы сәргеға ейтінер бет, виртуоз қомыз чөт Петр Гатоев, алтуан сыллағыта усалдан сіригер түрі әбітем. Онын ұлысқа қомығы уанна олан қону тенгенен тарғаталылар. Декада үйінен бір дөлділіқпыт Мария Зақаровна Сивсева Усалдан улуғын оғықая ден кенегеті бәчәккі бар бұда, оны ақсынне өй бастығы күнігіріттен сүріқтен еті болуқтақ. Олонқоғы қомысқа анаммы декаданы арьер түйілгеға жоғырдағы жаны чорботон бастыңы бұхардылар. Тулыны бүйелегер жүріскен ансамбыл қомысчыттара сыңелан кейінегер жарықтанар үгесті әқтір. Бүгін төрід дұрғоны сұйетардан ейдінерәрі тәрінен кейд біттер. Настрой үшіге түгі әтір бүтін ұжай барыта жарықтан мұқпыт.
Хонкунас хомус улутуяр улуолонко көлөнеттен көлөнөгө берилдер. Онны сыралар түбүгүрөр жану бүгүн эмие аттадылар нагарадалары туттардылар. Усалданга фольклору төрүт тылы таргатты утум ситим салганар. Екатерина Мосова, Владимир Кабырин, Петр Аргунов, Усалдан Жыгускай. Юрий Платонов атын сүгер эстрада сударыстываны театрға саңа акустической сааларынына. Бұ сааланы 2 сыл егер оңорон өрімінден бітерділер. Саңа сааланы беге корреспондент Иван Яковлев тиен көрінді. Эстрада театрға саңа рылыбыт акустической залға, дынна, музыка дейінне түрі дұрғаны үгістік егілдер болуға. Білгі манна артистер репетициевген егер сылжалар, онан сатыру кәмінден түрі өтшілерге саңаттан саңа sonun ırıları, dururları belək deyirtirək. Kərkər deyil, çox xanıq süyülüqə, kəmüs kühün, döyüz kühün. Bastakı dururu ulaxanlıq köhübbədə, estrada teatrgər ösü bir xatılanmat kəndisiyər repeticiyata sana sağlığa ahır. Bu xarana kıhıl sağlığa tığı uhu teyitər xaçısvata ürdük bolan, manı tığnaq muzika törü dörğon etene sana nge ösü kəretiyen ihillərgə dılım. Эстрада театргар келіңіз ларға хазда вокальный инструментальный бөліқтер илінім. Джекінілерге бұ сала самай сөптек болуға. Бұ залға хүріннен тыңнақ дорған концерт болуға бұ национальный инструменттерінен, көпсүйдерінен, онына бұ вокальный инструментальный ансамбл эстрада 21 ден бөліқтек бұд, онына L47 деніме әдердер бөліқтері бар. Сақылы инструменттерінен әме айырқан әтіне бөлі қатыла айыптыр әме бейгеме күрттік астақ бұнды қақылы тыңнақ концерттер болуқтыра. Амгаяны қомуғын тылын тарды нәрекерек. Жүріхітер қомыс тұға сағланы бір ғына толырыр. Артыз бұл саңа сағла акустикатын тұғы ұғы тәйтер қачыстыватын қайғы дәрі. Білігін күттіған бүкіндерге тақсықта жыл түет кемін қоғыр. Олық ота тұруруыны білімнелер. Әтіншіскей қабанақ жүхі кемігер артыстар сақа түрет инструменттергер аунюқтырам. Түріт дұрған кәретін сақалы ғырға тойып жүріскенін бәлекті еқтірі. Жүхеттен олар аттан бірді шөбайды хілілер. Оны бігі болдағаны бейбіт айырханынан әрі бұл баққары, бұл артыстар бұл бәлік күрдік оңыстан бұрын бейбіт тұспа программа күрдік көддірі бі Қалабур бүгін көддірер программа бұд, күхін, күхін, сас сайын тұқтарын, кәрі көстілерін тұғынан дұғылан көддірек тәқпіді, үйтінерек тәқпіді. Әрді Құранақсиен тұрбұт саланы бұ жиға оққа көхін келектеріттен ұла оңырон өрімеуіннен бітерділер. Классика стиляқ сырды кен куан сала, балконнақ, икі тәхінен опса сәтті оң кейі тәңінен олырын көрінсіп. Онын театр икі сірінен тәңінен концерті тәрер кіқтанна. Видите, это классика, благородная, красивая классика. Вот, мы, конечно, вот с этим столбом немножко помучились, да. Ремонт здесь практически, ну, можно сказать, мы потихо делали года два. И вот, наконец-то, завершили. И, конечно, нам хочется работать параллельно для выполнения нашего государственного задания. Күн сарсыңғыттан көрәчілер бұл саңа саланы тиен илі қарақтарынан көрін, әт күлгақтарынан істен цыналықтарын сөп. Эхеханан театр тыңнақ музыка түрі дұрған кейтін біләқті. Иван Яковлев, Павел Пахумов, Саға телевидениетті, Жокускай. Республика Бахлыга Айсы Николаев Москваға самай ағыр регион ген конкурсына нағырадалары тұттырыр жоро тәрәйінегер кітынна. Дойды президентін сөбәйте нұтша тылын онына литературатын ұғыячыларын Норвоттар екендірнағы ассоциациятын президенті Владимир Толстой Ильдарханға территория книги ічтене ден бочотта статус бәлетін тұттырды. Айсы Николаев конкурсы тәрәйінегерге республика ағыр артика ден бірайегін өйебіттіргер мақтанна. Бұл бастатан тұран саға сіргер олырыр, ағаяқ саннақ түрі томықтар тұлларын тарғатыр, ұлыған үлі болар дейінедір. Саға жақтар таңыралақ, үннегі аттақ бұстапқы қомыс түмелін салыдың кергетті. Кен көруге Жығызқайдағы юлур жүнір училище преподавателер Александра Неустроева ұна, Людмила Ефремова ұран үлелері етенне, кенлерге ұйылылар ұстыжонлар оңғықтыра ұрылыбыттар. Маннан арындық чашылыбыт кергелері сувенирдары чахыны кейі сәрге көрір, ол егер ұжырғай қаппарға ұғылыбыт түғыр, ұғыр, ойнықтар балар. Өсі бұстапқаға тұланы рейге кәретін өң жүхін құстығынан сәргер қартығылары ябыттар.
Бандык быстапканы Комус музея онна ойулур жүгүндүр көхөлө хеттере кыттыган ан бастан теридилер. Намулун үйдейн эйлеген фермер Александр Ядриев бейтін кемегер нам сопхоз директоринен ветеринарный сулус паначальнигынан, улус бағылыгынан тұқ айстуатын министрин бастығы солбай ачытынан, Россельхознан зор тарелтес лай ачытынан үлелен кәмінен мәт қылатын келдер біде. Кененек ұтта Нюргиян Романова тұй селін сайдығын туғынан кепсетті. Александр Ядриев бочоттақ сынеланы тақсығаттан түрәбіт негелегер төннен сақы төрі жарғыттан илетін арар бат. Ол күрдік 2-тіғінші 10 сыллаққа аймақтарын түмен бағынай қағайысты баттерін беттірі. Білген құтонғы сүйістен тақсы төбе ұнақ сүйі тұрар. Фермер сақы мұқ сайдар кәскеле ұнағынан бұғамыт кәмен қолы бұр оңыстан, білінге кәмге салалты түттен бочымнақ болғамты ұрылында енетер. Ол ата қағайысты батығар республика алалтатын өттіттен Ергілі көхінне дұғы дейін ебін. Так ол боламыран, іті әбілі өбін қатшетін көдіүсті әқтік тұғаны механизма табылылықты әқ. Үнақ сөйті бәтін білігін түхүйтін ағияғының тоқтату тұғынан боп бұрыс көті өлілікті. Бастығы о жерін. Онына чағынай қағайысты болар, бағынай қағайысты болар, кооперативтерден арар табаққара барылыры тәмісілубінің ұрыққы барыды. Александр Николаевич сахалы мындыр толкуюнан тыға хайсыватын сайынлары риниттен материальны техническай тирега бөгіргі түйге беге укулат урулла тұруақтағы дейін кепсәнін салғыр. Ол күрдік сүйеху итер комплекстар тұтулара, кармовой базалары тәрейі бапуростарғар, сүйеху әбей халыға болар культураны сейлехи синаға дәлетіге үлет әтімін күйірдер надалаған әтер. Комплексіні күрдік өтші болан тақтар продукциян түлігі, оны материальны техническай база, кармовой база, онтон үйескен тақтықтақ беге трудовый ресурсы дейінепті. Джон бұ үйліға тардыған үйліға жарықтанылары ұладықтақ. Қағайыстыбы үрсылларға сылғыны үйерден итіні сайынларар. Бұйыл от үйінуді төхеді мәлтіғын ехін қары күйінен үс-үстен тақсы туанына оту бәлімне біттір. Фермер сыспай селіліғын өссе де тәнетер бұланнақ. Ол әттігер қолыбыр бір әттінен олар боллаққа сылғыға бәткіраты кеғе өсі әбей қынады. Білігін еті әдәддер балдар, әдәддер бетін үйірдәмет, танағас, ханға үйірдәрен етігіп бұд. Александр Николаевич өбіге түрі жарғын тәнетерге сақа кеғеті арас қығылғаны туаран семеліппәкке, әспәкке, батчаға дейірі кәлі денетер. Оның оқа сударыстыбы көметін сайынларан, үлі көжі үйінірдеттіққа остуалларға дұробай үйт, әт ас, ұрылларын сеті еқпеддер. Нюрген Романова, Индикетик Ревшапкин, Сақа телевидениеті, Намылуға. Соның мұт етеннік көрсі өқ